No ka meste da-l 50, bu ta da-l 3, 4. Nu ta trabadja duru, vizon na futuru é ti ki nu odja. Nu ta luta sen kansa, gara nu ta avansa é ti ki nu alkansa. Pessoal na casa desde já obrigado pa nhos sta li e obrigado pa pa nhos share. N sa agradece nhos antes nhos share. So nhos faze favor di share. Kel é primeru podcast ki sta ser fetu na kel setup li, na kel studio, Black and White Studio. É un studio di foto, é un studio di music video, é un studio pa kultura. Kel podcast li é pa kultura, tudu ki nu sta faze é pa kultura, nun final finanseru, nada di kela, nu ka kre nun nada di Ray J, é tudu pa kultura. Oji nu tene konvidadu spesial, Jay Staman, JJ. JJ el é un rap kriolu legend. JJ, kantu ki N ta sta na Kau Verdi, Jay, N ta obiba, N tinha musika di munti rappers na konputador. Karaka, xeiu di kel-li, kel-la. Ma óra ki N txigaba na kel, na kel pasta di Djedje, tinha tudu bus múzika. N ta obiba bu múzika txeu. Nton, éra un múzika más ben gravadu, más ben produzidu. Éra un, N ta fla, Damn, kel algen li, el, se múzika é next level na produson. Pamodi N ta gravaba tanbê, so N ta presta atenson na produson. Right? Pessoal, li dja dja meste un introduction memu, kel podcast li ten ki ta fika na record pa tudu tempu, e merece memu. JJ, Jace the Man, konsideradu un di kes referência na rap kriolu, e ten hits ki pa dia d'oxi pessoas ta toka i obi, músikas klásiku mesmu, sima Duas Hora, Ka Bu Kunfia, Volta Pa Nos Terra, Dizatinu, Lei di Merka, Drama, Sidadi Perdida i Sidadi Perdida na époka ki e saíba e ganhaba i na CVMA. Midjor, midjor hip hop na, Midjor hip hop. Di akordu ku kategoria di CVMA. Exato. No, meresidu propi, Djey. Kel son li é top mesmu, Cidade Perdida. Se, tudu CD ke lansa foi susesu. E ten 3 CD na merkadu i tudu kes CD, tudu kes musika ta da pa obi di inisiu a fin. I e ten grandis kolaborason ku artistas di nomi sima Mika Mendes, Grace Évora, i LPDI, da Pox, i Gama. Gama, ten mi, i ten kel otu, i Zé Carlos. Zé Carlos, Yeah. yeah, yeah, yeah. Nu ta fala, nu ta, nu ta bai ta Nu fala. ta ba ta ben, nu ta ta lenbra. Ma Jay. Acho ki ten câmera só, mas não. Yeah, mano, lenbra di switch, câmera ka sa switch. Jay, N ten ki kumesa desdi, desdi inísiu di tudu kuza. Pamodi N ta reparau, abo, i bu ten txeu tempu na Merka, Mas nada di Kau Verdi bu ka skese. Ó ku ta papia tudu palavra bu sabe, nada bu ka skese. So N kre sabe bu infansia la na Kau Verdi, mo ki foi? Mo ki lenbransas ku ten di kel épuka? Ki idadi ku ben pa Merka i kantu la na Kau Verdi lenbransas ki bu ten? Ok, prontu. Nha infansia na Kabu Verdi kumesa, prontu, desdi kandu N nasi ate a partir di kuarta klasi. N faze kuarta klasi, es para-m studu pamodi N sa ta binha pa Stadus Unidus. N para un anu na Praia, Dipôs N ben pa Stadus Unidus na 1986. N tinha 11 anu di idadi. N ben kaba pa faze, éra na mês di marsu. Na mês di maiu, N ben faze 12 anu li na Stadus Unidus. Nha infánsia na, nha lenbransa di nha infánsia é nhas amigus. Es ki N ta, ki N ta da kréditu a nha kriolu manti fórti, pamodi nu fika sénpri ligadu kunpanheru. I kantu N regresa pa Praia na 1994 pa féria, Dja é sima ki N ka perde kel, kel, kel rutina. Bu sta ntende? Sima ki dja, enbóra N perde kel nha, bu sta ntende, kel fazi di, di 12 anu te 20 anu, ma kantu N bai ki N odja kes nhas kolégas, dja nu torna konekta. Foi asi, N fika ta bai pa féria más. Kel-li é indipendenti di mundu di múzika. Kel-li é na nha vida pesoal. Dja tanbe N ta N ta da kréditu nhas primus ki, ki, ki binha di Kabu Verdi ki ben mora ku nos, móda Val. I i Johnny dja es es bin es ben es fika la na kaza ku nos dja prontu foi kela. Ami na nha zona maioria des amigus ki N tinha ki kantu mi Merka maioria sta li na Merka kes amigus ku tinha na kel infansia la kantu ku viaja es kontinua la o es ka tinha kel privilejiu di binha Merka? Otus ka tinha privilejiu otus ka tinha interesi por exemplo nhas amigus di infansia la na Stadus la na na praia es ten ses vida trankilu es es tudu es es sta enkuadradu na funson públika es ten ses trabadju otu ten ses business so purtantu kada vez ki N bai praia i pasa féria bu ta odjan djuntu ku nha ku nha kunpadri Vivaldu bu ta odjan djuntu ku Xuati o djuntu ku ku Gagá i Xupai, sa ntende? Nada ka muda, apesar Nada ka di tudu muda, kel sen ténpu. kobransa, sen Sen, kobransa. yeah. Mas é lenbransa, é kel abrasu, é kes, kes move la. Djadja, un pergunta pa bo li. N ta adimira txeu modi ki un artista sima mi, N N pratika txeu pa N konsigi kanta sima N ta kanta oji, mas abo bu ka, N sai N sai bu stória na kel parti la, bu ka pratika txeu. Bu primeru músika ki foi Dilema é un di kes bu big hit. I. So, konta-nu, modi ki foi bu enkontru ku múzika i modi ki bu, mo ku paxona, kenha ku ta obiba, fala-nu di tudu kel parti la i mo ki bu surji ideia di skrebe kel dilema ki oji en dia dilema ta tokadu, tudu algen sabe tudu letra di inísiu a fin. Diversus, diversus gerason, man, inkrivel. Yo, kel dilema la, nha fidju ten obi-l. Yeah, yeah. It's crazy. E, pronto, a mi nta, nta, a mi nta da grasas, ami abensuadu em, em relason a mundu di múzika. Mas N pode explikau nha fundamentu di múzika. Kuandu N txiga Stadus Unidus na 1986, múzika ki N ta obiba era rock. Sa ntende? Pamodi tinha un kanal di múzika ki era MTV, Music Television. So, na kel, na kel ténpu inda era só rock ki nu ta obiba. Nu ta obiba, por exemplo, Poison, Bon Jovi, Europe, sa ntende? I MTV ta, es ta daba prioridadi só pa múzika di rock. Rap era na fin di semana, istu é, un óra. So, nha primeru enkontru ku múzika rap, nha, sa ntende, foi kolaborason di Aerosmith ku Run DMC. Nomi di múzika é Walk, Walk This Way. Dipôs, kel-la foi nha primeru exposison di múzika rap. Bu ta obiba es? N ta obiba es, ma i inda inglês é ka era, é ka era forti, so, sa ntende, bu ta oia ma N ta, ma N tinha interesi. Dipôs, kantu, kantu dja N kumesa ta prende inglês, ta fala inglês, N kumesa ta prokura. N ben fika ta obi LL Cool J. Dipôs di LL Cool J, N fika ta obi tudu kes múzika ki ben fika ta di, di East Coast rap. Pamodi inda, inda West Coast ka fazeba inda kel noise na, na, na 88. So nha fundamentu di múzika é mutu más profundu em relason a, a rap ki pesoas ta pensa, bu sa ntende? I N ta lenbra N ta kunpraba tudu kaseti ki, ki saíba. Di, nu ta, nu ta pô kaseti ta toka, bu sabe, bu ta da forward, bu ta da rewind, forward, ti ki kel boton ta straga. Era ténpu kaseti. Kaseti. Ki no fin o kabu bu ta panha kaneta, bu ta poi na kaseti, bu ta tora, pamodi boton dja straga, ki é pa bu prende kes lírika i delivery. So foi, foi kela ki N atxa ma da-m kel, sa ntende, kel fundamentu di múzika di rap. Ya, Jay, bo é no, bo é ka so bon na skrebe letra, ma manera ku ta flow, bu delivery é forti. Bo ka obi bu múzika, e, e, e ta tokau propi, pamodi manera ku sa fla-l, bu ta mean kuze ku sa ta fla na letra. Letra i bu spreson di kanta mesmu ta ta faze. Bu ta lenbra kel primeru versu ku skrebe? Foi dilema, right? Kel primeru versu ku skrebe ka foi dilema? Primeru versu ki N skrebe foi, Si bu ten mos ku mi ta faze dos, beju na piskos, sex ta ben dipos, karisiau bu korpu pa bu skese di mos, di bu mos. So kuze ki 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 kela ta indikau é ki ami é konsienti undi ki bu ta enprega rimas. N ka ta enprega rimas o so pamodi o o so panha palavra sofistikadu pa N poi na mundu di múzika pa pesoas pode txoma-m di filósofu. É ka si ki ta funsiona. Pur izénplu, na fundamentu di di rap é rimas i tanbe ao mesmu ténpu e abilidadi di konta stória. Sa ntende? É kela ki ki ta ki ta distrinsa txeu di di rappers di oji en dia ki N ta odja, bu sa ntende? Baziadu na nha opinion. Não sabe direito kuze ku sa fala. Ya, muitas pessoas ta kre pa es parse smart, es ta pui muitas palavras, um gosta difícil. A mim ta atxa ma música é letra, punchline, coisas, pa, ma bu tem ki ta faze alguém xintil. Bu tem ki poi coração nele pa alguém xinti. Bu tem ki mean kuze ku sa ta fla. Exatamente, música é arte, bu sa ntende? Música é arte e si bu pode poi un pessoa pa relaciona ku ku bu arte, kuze ki bu ki bu kre transmiti, é fácil bu bu ser aceitável e e konsigi ten sucesso na mundu di música. E Jay, sima N fla na início, tudu bus músicas é produzidu, bem produzidu, é gravadu ku qualidadi mesmu. So, konta-nu processo di pa ti ki un son di Djedje txiga na ouvintis, kal ki é step by step? Odja, ami N tive grandi oportunidadi di trabadja ao ladu di várius múzikus. Má ki N fla múzikus, N sa ta fla lendas, sabe? N tive oportunidadi di trabadja na stúdiu di Norberto Tavares, N tive oportunidadi di konxe Dicky di Ano Novo, grandi gitarista, N tive oportunidadi di di trabadja, di odja King Alves, sa ntende, na na inísiu di nha karera, pamodi é kel-la ki N ta fla ma ma kontribui pa susesu di, di kualidadi di múzika. Pamodi oji en dia nu sta nun era ki i kualker i apartamentu di 3 kuartu kama gosi ô na Brockton, ô na Boston, ô na BF ten un stúdiu. Tem um stúdiu, yeah. Pamodi gosi kuzas fika más fásil. Ami N ben di era ki kada instrumentu ki bu tinha ki ta pô na pista, bu ten ki ta dump el. Por izénplu, si múzika éra 5 minotu, sô sô bataria ten ki ta ten ki ta bateba pa 5 minotu, Oh, el ka sô. tinha loop. Bu Ka ka ta tinha loop. Ya. Sô na stu na kel-la é kel-la ki N prende. Por izénplu, bu tinha ki ta dump i kada son na se pista pa pa duranti kel i i minotu di kel múzika. Bu ta ntende? I kel ténpu gravason éra através di ADAT. Bu ntende? E ka tinha, por exemplo, é ka mau computador ki gosta di Tudo digital hoje em dia. Digital, bu pode grava um, bu pode recorda voz na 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 15 Na móvel, na móvel, bu ta grava música na móvel. Não. E também é ka tudo pessoas ki tinha acesso estúdio. Só pa bu tinha acesso dentro um estúdio, bu tinha ki ta tinha conhecimento di artista, bu entende? E graças a Deus e fui abençoado e tive aquela oportunidade, oportunidade lá, bu entende? Dja aquela dja e djudan txeu. Ya, dja, bo nunka, bo nunka kanta na beat di kuza, bo bi ke tokadu mesmu. Ya, kela ten tudu a ver ku nha eskolha, sa ntende? Por exemplo, através di susesu di Dilema, dja N odja, N odja i ki linha ki N kre sigi. Pamodi é siginti, oji i txeu pesoas ta aprosima di mi ta ben na mi ta fla, yo, N tene un, N kre pa bu pon voz na reggae. N ka ta kre fla nau, N ta tenta. N kre pa bu i kanta na kuduru, kanta na afro, kanta na kila. Nau, ami N ten nha identidadi i N ta atxa ma tudu. Brother, dexa-m. Ami N ten nha identidadi i N ta atxa ma tudu artista debe kria bu identidadi. Bu ka pode sigi tudu onda ki sta na moda pamodi kila dja ta mostra ma bu sta ta kore tras, bu sta ta chase, klaru, bu sta kore tras di fama. E, por exemplo, N ta kolabora ku txeu artista, N ta faze, N ta poi kuadra di, di, di rap, bars na, na ses múzika. Ma sempri N sabe kuzê ki é nha identidadi, bu sta ntende? Essência, E, ya. e nen ka ta liga kes, e, u ki pesoas ten pa fla, pamodi é kel-la ki traze-m susésu desdi primeru dia e ta kontinua, kontinua ta traze-m susésu. E Jay, fala-nu, fala-nu di kantu CD ku tene na merkadu ti gosi? E nha CD baxu di Djedje Djey também é 3 CD, mas nha participason e colaborason é é enorme, sa ntende? Tem pessoas ki djam e colabora ku es, ki música ka ka konxedu, ka sai, sa ntende? Mas sempre N ten assim diversos, eu toras propi N ta fika ta pensa na kes na kes barras, na kes letras ki N poi, N ta fla fogo, ki kel-la ki leva-m a pensa na tra un single ki sta pa sai ki txoma Kompelason di Rimas. E panha diversus barras i rimas ki ki ka konxedu pa ben pô na un son pa pa ben lansa, ki ta sai di li ki N trabadja ku el, N trabadja ku el ku DT Beats i David Tavares i Nanu Befe, un joven ki sa ta, sa ntende, sa ta subi. Por akazu foi el ki toka kel múzika Dimas. Ki, oh, kel Dimas, ja, é grandi múzika. Grandi múzika. Uau, grandi man. Produção di David e Tavares. Di kel gajo, kel gajo Celestino, ah? Como é que se nome? Celestino, Celestino ta cantaba na Josel, você entende? E Celestino é um daqueles voz que ka ta da pa esquece, você entende? Ele tem bom voz. Ele tem bom voz. Aquela música lá, aquela música lá merecia mais. Aquela música é sabe, Jay. Yeah, é, é, é o seguinte, não está num, num era que, pronto, Nós nu ka ta divulga social media sima nu debe, sima un un joven gosta di tene un TikTok, TikTok o o Instagram ta sta la, sa ntende? So, nós nu ta bai baziadu na ki na kel ki nu sabe, sa ntende? Dimas e múzika ben tokadu e Gama faze koru nel, Celestino maestru na na skrebe múzika e melodias, sa ntende? So é fásil oki obi un un múzika kantadu pa Celestino e E pa N kolabora ku el, kel-la dja N ka ta pensa nen duas vezes. Exatamente. E, Jay, só pa kenta pessoas na live, bu ka bu ta xinti avontadi na da-nu un poku di kel di kel múzika ki bu sa ta fla la, kompelason di rima? Bu ta xinti avontadi, si? Yeah, trankilu, pamodi si, kompelason di rima, kompelason é uns letras, di por exemplo, é tive kuadra di di letras ki sta na últimu verson, tive kuadras di ki staba na kel son más ki mi ki N xinti ma era forti, ma ka tive E kel asi, pesoas ka mutu obi-l. So, dipôs N ben skrebe un kuadra novu ki é pa, tipu pa dexa pesoas xinti ma, ma pur izénplu, ma, ma dje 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 sta menda é mutu más fundamental múzika li ki es ta pensa, bu sa ntende? So, N kumesa ta fla si, imajina, pamodi. Mike, pertu boka. Txeka, e pa ken ki konxe-m, ami N ka ta, N ka ta invisti ténpu na múzika txeu. Ami N konxe, N sabe ma ka ta, N sabe ma ka ta. Pur izénplu, di, di. Di persentajen 1 a 100 N ta fla-u 15 pur sentu. Yeah. So, na mundu múzika. Por exemplo, é kel-la ki é motivu ki nhas múzika N ka ta lansa e frekuentimenti. Nhas múzika ta dimora ki sai. Mas ora ki sai, N ta pusta na susésu. Sa ntende? Yeah. No, Jay, bu é kes, bu ta torna, bu ta ben kumesa da kel kuza, mas xa-m fla-u, yeah, abo ka ta poi, bu ka ta poi, bu ka ta poi effort, ma ó ku da pa poi, por exemplo, si N sabe algen fla-m, Djedje sta na kel múzika la, Ami N ta ba obi-l, N sabe ma bu kaba ku el, N sabe ma bu rebenta na kel, na kel beat. N ta ba oi, N ta fla, eu, JJ e pode konta ku el, e, e ta, e ka ta disepsiona-m. Acho ki ten tudu a ver ku energia. Pamodi, por exemplo, go, gosi i N pode asi sta afastadu di múzika, ma si bu konvida-m pa nu ben faze un kolaborason, ó ki N entra na stúdio, N ta aji sima ki é di meu, pamodi N kre pa nu ten susésu, bu sta ntende? Nhos dos. So N ta, N ta transmiti nha energia na bo, na kel enjinheru di kel-la, pa bu odja vizon ki é susésu. Sa ntende? Yeah. Pamodi se pa grava, so pa grava e pronto, pa más bu ta ama múzika, bu ta fla, não, mi sa grava ku objetivu di ten susésu. Yeah. Sa ntende? Tudu algen ta grava ku objetivu di ten susésu. Objetivu di ten susésu. Yeah, Pamodi yeah. si bu sa pensa na grava, ten pesoas ki ta grava pamodi es kre sta na, na kel Nakel limelight, onda, whatever. onda pekenas ki sen, mas e Bu debe grava pamodi amor pa múzika i pa bu tinji Bu susésu. kumesa da-l, imajina si N ta daba da-la, da-la la, un oitu Imajina, bara. ok, imajina si N ta daba 100%. Rappers. Rappers dentu stúdiu so ta perde ténpu. Moda Messi N ta fla klaru, nes jugada mi é fastentu. Vitória antis 90, ka meste purlongamentu. Djeista, ka bu pensa, tenta na infrenta, bu ka ta aguenta, mo bolon bu ta rabenta. N ta lamenta mo ki nhos ta kore tras di múzika. Mi N ka skodje múzika, múzika skodje-m. Yeah. Nu bai nu ben, númeru un é di zona len. Skese koronita, bos, da-m kel Heineken. Kel velha guarda ki é kapaz di pô ta perde xori. Des ki N para kanta pa nhas fans, Rap. rap more. Moda Bitória N tene putus ta trabadja txeu. Na mei di txeu é poku ki talentu ben di séu. Yo. Es ka ta ama, é so pa fama, é so pa es dadu kreu. Dja es ta mé na mikrofoni, ti Obama ta tra-m xapéu. Sa ntende? Kel-li é primeru kuadra di kel single ki sta pa sai. Safaia, safaia. Ki é kompilason di rimas. Dipôs N ben panha kes kuadras ki dja sta gravadu, N ben poi ku i N sa ta N sa ta speraba memu un un beat ki é pa karegaba kes nha nhas ideias. I David David Tavares di T-Beats konsigi un di kel beat ki ki N kria. I por akazu Senpri N ta aprizenta nhas trabadju pa pesoas pa N odja ses reason. I ora ki bu toka bu múzika, ok, kel-li é un spiriénsia ki N ten. Ora ki bu aprizenta bu múzika pa un algen pa primeru vês, ki el fika ta fla-u pa toka-l el, pa ripiti-l, ripiti-l el, kel-la é riseita pa susésu. Prontu. Kel son é sábi. N sa ta fla-u, kel-la é spiriénsia ki N ten. Má si bu toka un múzika pa un algen, e ka mostra-u interesi, N ta atxa ma bu debe torna pensa, fla, xa-m torna konvense-l pa N pô-l ta interesa pa kel múzika li. Ya, ya. Má bu ten ki ta ten kes algen ku se mô ta ba mostra múzika. Pode ten algen ki nen ka sta interesadu na obi, nen si kel múzika sta faia, e ka sta interesadu. E pode sabe uns grupu di pesoas si bo fla, yo, obi-m kel son la, mó ki si, ô kalker algen. Bu te, ami N ta apresenta nhas múzika pa apresiador di jonras. Pur izénplu, si kel-li é apresiador di rap, ten, ten pesoas ki ten kel, es ten, kuma ki N ta fla, prikonseitu kóntra kel artista. Pa más kel artista e sa ta faze susésu nel, a es kes artista, kel artista é. Ta hate, no matter what. É hate. Pala, N ka kre uza palavra hate, má é haterism. Ta izisti. Nu meste haters. Bu meste, é da lei, ya. Ya, é da lei. Pamodi si bu ka ten haters, é ka ta motivau ki é pa bu trabadja más forti. Ya, izatu. Más pesoas hate na bo i sabendu ki bu sa ta projeta susésu, é más mural pa bu kontinua ta trabadja na u ki bu ta kridita. Ya, i Jay, ami propi N sa ta aguenta txeu bronka, mo. N sa ta aguenta txeu bronka, sériu, bro. Yo, yo, N ta poi nha kuza na dia, di vez en kuandu ta parse un hater txeu ta manda un mensaji, bon, ta txiga ta, N ta tenta kaga nes. Pamodi ami é LP, ami é LP, ami é tudu pagu, ami n ka ta inporta ku es. So, ma e ta afetau simé bro, rapaz, algen ta hate fudidu ma. Djey, nu foka na bo, pamodi ki bu ta toma txeu tenpu pa lansa musika Djey? Nu kre obi mas Djey sta man na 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 nos bidu. Musika sabi, pamodi ki ta toma txeu tenpu Djey? Bon, sima N kaba di fla-u, ami N ta invisti 10 a 15 pur sentu na múzika. Ami, ami é ka kel rapper ki ta sta dentu stúdiu ta fla-u ma mi kel-li é nha vida ô hip hop is my life. N ten ki ta piza na kualker algen pa N subi ô N ten ki ta disvaloriza trabadju di kualker algen pa N subi. Kel-li é ka mi. Bu sta ntende? Ami dja, pur izénplu, kuza ki ta motiva-m é un bon beat. Às vezes un bon koru, un bon melodia, músikas komersial, bu sa ntende? I tempu. N tene, N tene músikas gosi ki N dura xintadu riba del, ki ora ki N xinti ma ma é momentu N ta tra. Bo bu sabe ma N tene Vítima di Sistema ki dja dura gravadu i produzidu pa Augusto, ku partisipason di CJ Senna, dja dura ta fala sobri kel músika li. Big Z Patronato, un brother. Shout out to Big Z Patronato. Big Z. Big Z. Pérez di Sen Juís, sa ntende? I CJ Senna nu faze kel son li, é un di kes sons ki N ta atxa ma ta ten tanbe bon inpaktu. Ma ami é disleixadu na tra múzika. Bu obi-l? Ya, sabi. CJ kanta un koru nel, sabi propi. Ya, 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 kila. Dipôs, kuzê más ki N tene? Nu tene más un múzika ku Celestino ki txoma Lenbra, sa ntende? É sô ténpu. I N sa ta xinti ma a partir des anu di 2024 ma talvês N pode bu pode ben obi 3 ô 4 faixa di di nha stilu. Oh, i tanbê dipôs di kel entrevista li N tene stúdiu ku Novo Reino i ku Mark Jean. Novo Reino sa ta tra single ki é brutu ki N sa ta kolabora ku es. So projetu sta fórti, bu sa ntende? N atxa ma Es es 2024 li é nos tempu. Exatamente. Jay, bu ta lembra primeru palku ki bu piza? E bu sta fla, ta dipendi, pamodi primeru palku komu, ya, komu artista, bu sta fla solidifika, solidified artista, Gamboa, Gamboa, Gamboa e 90 e, Gamboa, 98, 98. Bu ta fla na un músika, 98, rap, Gamboa, un kuza si. Não, kel-la é, pamodi Gamboa N atua la, dja N atua nakel palku uns 4 vez. Kel-la dja é otu, otu, é otu stória ki N fla, anu, yeah, na, dja es tanbe rock, Gamboa. Di Londres pa Paris, di Paris pa Lisboa, numa boa, mau karáter di pesoa, rap Afrika pa mi, yo, mi N ka atoa. Yeah, yeah, yeah. Exato. So, dja, bo primeru palku ku piga ofisialmenti. Mas foi kes brinkadeirinha na foi bu pisa la na Gamboa? Não, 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 não. E N ten ki ta, N ten ki ta rekolha, N ten ki ta rekolha. Primeru palku ki N subi komu Jace também foi na Parque 5 de Julho, na show di Xandinho Dedé. Ok. Entende? Foi kela, kantu, kantu Xandinho voltá pa, pa Cabo Verde, nu bai na kel palku la, foi kela, kela N ta lembra. Ya, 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 ya. Mas prime, e, e primeru palku e, a solo dipôs di Ka Bu Kunfia ku un banda, Gamboa. Kela foi palku más grandi ku pisa Gamboa? Gamboa, Gamboa un di kes, Gamboa e ya. Jay, N sabe ma dja bu ba da show. Bon, ami pa mi é stranhu, mi, mi bes N sa ta sperta es ténpu li. N ka sabia ma, ma pesoas na Áfrika, fóra di Kau Verdi ta sa ta obi músika. Ka, kantu país di Áfrika ki dja bu bai ki músika leba-u? Dos. Pa show. Dos, dos. E Senegal ku Guiné-Bissau. Mas e músika, músika di Cabo Verde, credo, ta. Ta toka na kes kau la? Tudu kau. E pa ken ki konxe stória di músika mesmu di Cabo Verde, por exemplo, prinsipalmenti na Angola, músika di Cabo Verde dura ta karega e e kultura angolanu, N sa ta fla, pamodi Angola ten ses músika dipôs era kuduro, ma gosi ki angolanus dja ben toma mesmu e kontrolu di di músika la ku samba ku kuza, ma era músika kabuverdianu ki ta tokaba la. Na Angola? Klaru, e Ramiro Mendes dura ta ba Angola ta bai ta toka e poxa, Grace Évora e Johnny Ramos, Nelson Freitas, kes malta la e tive époka ki era, sa ntende, es dura ta ta karega Angola ku ses beats, ku ses stilu múzika, Jorge Neto, kredu, na Angola, ó ki bu fala na Grace Évora, bu fala na Jorge Neto, bu fala na kes, inda más. Kino. Kino, kes maltas di Holanda ki na 90, 90 até 2000 domina merkadu, e es pode fla, Angola na kel ténpu es tive bon aseitason. Bon, ok, ok. Yeah. Angola, bu ba Guiné, bu ba, kumó ki foi show xeiu, modi ki sta pesoas, bu fla mi ma pesoas ta kanta kel pretu kabelu bedju la na Guiné? Yeah, guinensi gosta, guinensi gosta e dilema, até propi, bu sabe pretu, pretu, dilema é marka, é marka infância di Monti jerason, monti. Gosi li kantu ki antis di nu kumesa kuza, N txiga N sa ta tokaba el DJ Banoi, e fika e dodu, e anda e ba la e ba e ba la e fika ta kuza. Ya, odja, i N ta konta stória di Dilema. Original beat di Dilema é é I Got It Made Special Ed. Sa ntende? I pa kenha ki. N sa ta fla kenha ki propi konxe hip hop fundamental. N ka sa fla kes jovens ki ben entra na mundu di hip hop dipos di bifi ku di Tupac ku Biggie ki gosi ta da pa filósofiku. Ka kela no. N sa ta fla mesmu kenha ki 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 konxe rap ta sabe ken ki é Special Ed. Dilema é foi sample pamodi ok N ta splikau modi ki N rizolve na entra na rap i pa N kanta na kriolu. Na 94, kantu N txiga Kabu Verdi, N fika ta obi kes múzikas di hip hop, beat ki N konxe li, ku letras kriolu. Era Ice Company, Bairro Norte, Kenha más? Black Site, era Tupac, Mito, kes rapaz la es ta uzaba beats ki mi dja N konxeba li, dja N obiba, beats ki nen ka sa ta ta bateba li más. Bu sa ntende? Kandu N obi-l, N regresa pa Stadus Unidus N fla, Walt G, obi mos, rap sa ta ten un un aseitason na Kau Verdi, es es kre rap, nu tenta, kel-la ki foi nha primeru pasu, antis inda N grava Dilema. Kuza ki nu faze, N ba ter di Walt G, Pamodi Walt G é un di kes kabuverdianu, fidju di, el é fidju kabuverdianu i angolanu, ki é mesmu hip hop DJ. Hip hop DJ. El é hip hop DJ, sa ntende? Trabalha ku el, trabalha ku el. Trabalha ku el. El kria i mostraba kel vizon ma mostraba komunidadi i kabuverdianu i angolanu i português ki ten un un angolanu kabuverdianu ki é mesmu hip hop DJ. El kre el kre mostra kel kel ma ma ten spasu pa pa kila. Mi quando kumesa trabadja e e nta lembra e kel I Got It Made uh, música é I Got It Made, Special Ed I got it, you know, tara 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 mas aquele não, vou vou também, vou também mais para dilema ainda aquele na hip hop tara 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 I got it made tara tara I got a dog, a frog with a solid gold bone Every other month I get a brand new car I got 20 that's plenty and I still want more Kel-li é Special Ed Kandu nu ba apresenta Norberto Tavares e stilu di múzika ki nu krê el fla pa nu dexa kel beat la Mas dipôs el fla-m antis pa N sai el kria un pista ki é sô beat asi pa N pa N fla-u Dja N fla-u kel dilema pretu kabelu beju ka ta parse Mas kandu N fla-u kel dilema N fla-u el sima ki N sa ta lê un livru Sa ntende? Pretu kabelu beju ka ta parse nen na Rápidu. Nau, asi. Pur isu ki tudu ves ki o ki mi N obi kel kel primeru gravason di N ka ta kre el sabi. Mas kandu nu dexa Norberto Tavares ku kel ku kel Special Ed i beat kila ki nu ben obi la ki nu ben ta tara tara tararara ta tara tara ki so Norberto Tavares ki modifika kel kel sample, sa ntende? El uza kel sample. Agora na studio i Stacey staba la. Kel koru It's Alright, ideia di Stacey Soares, kel ka di meu. It's alright. It's alright. El fla-m, Jay, i pamodi mi N konxeba Stacey desdi mininu. Yeah. I nha trabadju era deliver newspaper na kaza di se, na na kel rua i kaza di se avó. I N konxeba el mininu la. Yeah. Sa ntende? I ma kantu mi N odja-l na studiu ta kanta, N ka sabia ma el ta kanta. Kantu Dicky ku Xaninho ben apresenta-m na studiu Norberto, el fla, Ey, el fla, what do you think if I, kuzê ki bu ta atxa si N si N implementa kel koru li? It's alright, nha gentis, it's alright. Fika uma dodu. Fika uma dodu. Pesoas, txeu pesoas ki ta obi kel koru ka sabe ma it's alright. Es ta fla di ses manera, sabe? Es, ami, nu bai, nu bai ku kel onda la, ki kaba pa ser maior susesu di Di. Jay, ja, ja, di bo, ya, exatamente. Jay, ja ki nu sa fala Norberto Tavares, djo nome, nomia Xandinho tambe, e falando di beatsmaker ki djo trabadja ku el, pessoas ki ta produzi. Ya. Dipos ki mi N fika, dipos ki mi N fika, por exemplo, ki dja N fika stabelesidu na mundu di múzika, dja otus, otus beatmakers fika ta aproxima di mi. E, e na, naquele projeto Cabo Cunfia, aquele álbum, Marco Gonçalves, e, e toca duas músicas, só Marco Gonçalves, duas ou três, Marco Gonçalves, Time, Time que toca mesmo aquela música Cabo Cunfia, um, chama Norberto Tavares, entrar com Dubs, Cláudio Ramos, uh, Cleudir, Gosley David, você entende? Está falando na produção de álbum, Manu Cat, Manu Cat, Deus, Deus dá ser descanso, ele que toca Fla Fla, você entende? Fla Fla é um bom som, yeah. Bom som, e, e em termos de produtores é esse. Mas depois eu tive também a oportunidade de, de, de trabalhar com o French José, um jovem que tá, ele, antigamente ele estava no grupo de Felipe Monteiro, que ele ator na Brockton. Eu tive a oportunidade de trabalhar com ele. Paulo Fonseca, Adilson, sa ntende? Kada kada mas kada kada vez ki nu tra e grava un son ta ben parse un novu pessoas ki ta entra na bu vida bu ta konxe i nhos ta bai, sa ntende? Trata kuza, ya. Jay, nu meste kenta kel kuza li. Jay, meste pô lenbra di algun stória, algun miku ku pa ku paga na palku, un kuza funny ku pasa na músika. Yo, yeah, kel-li N ta konta, N ta konta. Yo, i nha stória é primeira vez ki N ba Fransa, man. N ta konta pesoas kes stória, es ta ri. Sabe, i dipôs ki dja N. Poi mic más perto, só pa Dipôs, sai nice dipôs and ki dja i pro, kel álbum Ka Bu Kunfia faze susésu, i sei, kes, kes pesoas ki ta faze iventus, es ta, es ta tenta kontakta artista, bu sa ntende? I es, es konsigi nha númeru, es kontakta-m, es fla, Ya, Djedje, nu krê traze-u pa un show li na, na Paris, i kal ki é bu kaxê? Bu sa ntende? Ma mi N ka tinha speriénsia, N tinha 22 anu, N ka sabe kuzê ki é présu ki N ta kobra, bu sa ntende? N fla si, Ya, ya, mi nha, nha kaxê é 2500 dólaris, mas kel-li é na, na, acho ki na 2000 i tal. I gaju fla si, el fla-m si, Ya, i kel-li é kantu na, na, na franku suísu? Mi N ka tinha noson. N fla, mi N ka sabe kel-la. Es ba faze ses kónta, es ben es fla, Ya, ya, nu ta da-u kel 2000 dólar. Kuzê ki é bu kondisons? N fla, nha kondisons é pasajen, otel i mais mais i nha kaxê. N txiga, N txiga i es manda-m bilheti pa di Boston pa Paris Charles de Gaulle, aeroportu di Paris. N txiga la, N txiga la 6 óra, vou txiga 6 óra. 7, 8, 9, 10, 11 óra N ka oia ningen. N kumesa ta preokupa. Kaba buska-u na aeroportu. Obi, pur isu ki nu ka debe ten prekonseitu na vida. N sta la na kel aeroportu, N fla si, bon, ami fransês N ka ta fala. N fla, N tene 300 dóla na bolsu ku credit card. Ô N ta panha, kel ténpu, N fla si, ô N ta durmi li i nha voo é sugunda-fera, N ta banha kaminhu. Mi dja, kel-li é un perda. Mas es tinha un ária di obra dentu kel aeroportu, staba un sinhor la tudu di obra, ma kel sinhor dja, dja, e tive omesmu ténpu ku mi la, sa ntende? Pamodi. Abo sala paradu, el sala ta fai se trabadju? Nau, el fika ta djobe-m. Dipôs, el aprosima di mi, el fla si, Obi, bu ka obi, bu ka odja un, abo é kabuverdianu? N fla, ah, N fla, ya, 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 mi é kabuverdianu. El fla, bu ka odja un gaju, un rapás ki ben di Mérka li ki N sta li dés, 6 óra pa manhan ta spera-l? Oh, shit. Gaju staba la, i, ma na momentu N ka ntende. Dipôs N ben persebe kel pesoa ki organiza kel festival, el é el é xéfi di óbra, el ten se funsionárius. El manda se funsionáriu pa buska-m. Má lenbra, bo mi N tinha mi na kel menti dja, ya N sta ba Paris, Paris téra di amor, you know, whatever, kel-li kel-la. Paris é Paris. Ma ya, mas sô ki N tive un bokadinhu di disregard pa kultura kabuverdianu ki ta izisti déntu di kel-la. Dipôs El fla-m, Ya, N ta panha-u, nu ta bai, nu ta kume, N ta pô-u na otel, dipôs nu ta leba show. Ami kes ténpu N tinha nha CD, N tinha nhas múzika tudu kel-la, dja N fika ku la ku nha ku nha CD player. N fla, bon, nha objetivu gósi li é sai di li ku nha 2500 dóla. Ami N ka sa nporta, kel ki da, da. Es ben panha-m, nu bai, ma na kaminhu di bai pa kel show, Sei, kel-li, na bai kel show, N odja memu munti bixa di pesoas, N pergunta-l, kel-li ke? El fla, kel-li é nho, nho ki ata spera li si li. Yo, N arma anima, N fika fixi. Foi, foi kel-la ki N ben i asin tua na, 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 sei, na imigrantis di, na Paris, ki oji en dia N ten un love spetaklu, ki te otu óra es ta txoma-m, Nho Jay, kual é kel kana-kana, sei. Mas un stória ki Jay, marka-m. Jay, abo amo é inkrivel mesmo, man. Abo ti inda algen ta kontaktou pa show, ti inda algen ta. Antonti, dos semana atrás, bu staba la na Portugal. N sta na Paris. Na Paris, right? N staba na Paris, N tinha un show na Paris. N tinha sugundu show, mas ka kaba pa pa realiza pur pamodi Kel kontangi da kel desentendimentu. desentendimentu di organizason. Mas kel é é ka nada importanti. Jay, Ah, sorry, kortou. Jay, abo un algen uh, very reservadu, bo é nervoso ó ki sta frenti câmara, mo ta admiro, ta admiro ó, mo ki ta subi palco. Bu ten algun ritual ki ta faze pa da-u mural pa subi palco? LP, tudu artista ta ten butterfly. Pergunta, pergunta kualker algen, 20, 30 anu kanta, abo, ó, Si kre. pa más bu kuza, ó ki txiga na kel momentu bu ta xinti Di subi kel, palco, ya. ta xinti kel butterfly. E, mas ami. Não, bo ka ta lembra ma, ma, nu, ma nu era show lá na Coke, N skese letra, N fika nervoso, N ka konsigi nem kanta. Yeah, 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 yeah. Na, yeah, ma e, yeah, bu ta xinti butterfly, kel-la dja é, é, é normal. Ta fa, kel-la ta faze parti, é, é norm, é ta faze parti di normalidadi di artista. Si bu, pa más bu, bo é bon, bu, e, bo é bon ô, ô dja bu kanta-l la 20 bês, bu ta ten kel preokupason. si algu sta pode bai eradu, sa ntende? I i algu sta bai eradu. As ves rapaz ta bai, por exemplo, i ta obi baraka, ma povu ka ta sabe. Ma bo, bus kolega bu ta sabe, bu ta sabe ma e prontu, e faz parti, bu se? Ya, e ma é kel kuza, e na kre faze tudu kuza sertu. Mi óki N sta frenti kamera, N ka sa nporta na fai tudu kuza sertu. N sa da baraka, N sa papia tortu, N sa papia mó ki da, trankilu, mi a a N ka ta N ka ta inporta. Yeah, yeah, yeah. Dja algun bes bu ba da show, nu ka meste lumia nomi ningen, pamodi objetivu di podcast é ka ben traze nun prublema. Bu prometedu pagamentu, es ka pagau, da algun prublema si? N tivi, N i odja, Dja N fui produtor na di iventu, dipôs di mundu di múzika N rezolve na entra na mundu di produtores di iventu, foi pior asnera ki N faze, pamodi ten un rivalidadi ki N ka ten stômagu pa kel tipu di rivalidadi la. N tenta faze-l pamodi nha kunpadri Gatu e tenta, e fla-m, yo nu tenta faze kantu N staba na Nubefed, nu tenta faze ma No fin al kabu mi ka ten stofu pa kes kuza la. Ya. N ta ntende ma bu pode faze iventu ku ku artista kel noiti ka da. Dja N pasa kela. Un di kes fla si, ok, dja i N ta ben manda-u dinheru dipôs, isu mas, é normal. Úniku ki N ta lenbra é é akordu ki N faze ku un pesoa li na Stadus Unidus. I pa un festival na Kabu Verdi grandi. Pamodi kuzê? I E kenha ki es tinha konvidadu fla-s ma ma ka ta da pa bai, es es mesteba atua artista na na últimu mumentu. Es ben fala ku mi, N pô-s nha kondisons, dipôs kel pesoa N kunfia nel, el fla, no, dja nu fala ku variador di kultura, ó ku txiga la sta tudu faladu. Só ki variador di kultura foi spertu. Kantu N fika ta konvoka-l, i mi ku nha manera di ser, ke pa nu fala, el fla-m, no, gosi N sta stresadu na meiu di iventu, kel ki nu ta fala dipôs. Dipôs, ao fin di kuza ben, el fla-m, mi N ka ten un kontratu ku bo, kontratu ki bu ten na Stadus Unidus. So kel-li foi úniku di kes, kel ki ben ki fla, numa boa di pesoa, Rap Afrika pa mi, ka atoa. Pizadu ku nha jogu moda Rocky Balboa, patroa so boa. Tra-mo di nha koroa. So ninka nunka nun promotor ningen nunka play ku bo na kes kuza la yo ben kanta nunka ka pagou. Na ki nta lembra nau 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 nka ta lembra asi pa fla ma ka pagan pa ben pa ben kanta pa fazi publicidadi nau pa fazi publicidadi nau pa ka pagan kel inda grasas a Deus nau. Ya Jay abo e ki kritérius ku ten pa kolabora na un featuring ku artistas? É uma boa pergunta, uma boa pergunta. E tem Não, tudo... tem, tem bons perguntas preparadas. Me preparas para nunca fugir de, de cena, yeah. para nunca coisa. Yeah. Não, e tem tudo, tudo a ver com, com a uh, personalidade. Uh, por exemplo, a mim nunca tá tenta job fazer colaboração com pessoas de nome e, e para falar assim, ok, yeah, tem que estar colaborando com ele, porque ele está na top que ele Se se aquela pessoa aproxima de mim, não tá trabalha. Mas ora ki N ta skrebe nhas mu. Pur izénplu, i bu sta ta fla en relason a nhas trabadju? Ô, Pur izénplu, artistas, monti algen dja manda-u pa partisipa na son. Txeu, txeu, txeu. So, ma dja nega monti, klaru. Não, ma N ka sabe fla nau. Bu ka sa fla nomi, no, li nu ka sa fla nomi. Não, não, fla, N ka sabe fla nau, N ta tenta. Si, si kel músika ka ta bai ku kel bu linha di bu ta, bu ka ta. N ta, N ta tenta i Da opinion ô sujiston i N ta tenta konvense-l na ba na un bon manera ma ma mi é ka kel i personalidadi pa kel prujetu. Pa kel pa kel tipu di son, ok. Pa kel tipu di son, ya. Ok. N ta i N ta tenta indika-l kenha ki N ta atxa ma ta ma ta djuda kel kel son i rabenta ô spludi en vês di mi. Ok. I dentu di kel pergunta li, i bu ten un future ku LPDA i Da Pox. Pamodi ku skodje LPDA ku Da Pox pa entra na kel Menti Pobri ki é un nhaku son? Da Pox, da, ok, nu ta bai na Da Pox. Da Pox pamodi i Da Pox não só é lenda, sa ntende? I kuandu N sa ta i kuandu N i N kumesa skrebe kel Menti Pobri, ao mesmu tempu N kumesa ta strutura voz, N ta fika ta obi voz, stilu, delivery i i mekanismu. So, i Txeka-s na live, txeka-s ta djobe like, kel é mi. Agora N kria un otu, un un sugundu versu ki é más hyper, sa ntende? I bo, i bo bu, bu, bu kaba pa enkuadra na kel, na kel kuadru la perfeitamenti. So kel, abo dja N tinha vizon. Dipôs N fla, nu tinha ki ta poba más un vós ki é pa diferensia kuze ki nu sta faze. I primeru algen ki da na kabesa é da Pox, pamodi el ten kel vós úniku, ki é kel vós memu asi bass, bu ta ntende? Un fla, yo, kila kanta é ben. Es kuarantena traze povu i minis ku menti pobri, redi sta xeiu di pexi podri. Kila dja é mortal, bu ta ntende? Kaba ku el, ya. Kaba ku el. So kel-la ki foi nha disizon na skodje bo ku Da Pox pa kel projetu la. Ya, i dja N sta manda un big shout out pa Da Pox, Da Pox Repúblika. Ya, e faze txeu. Da Pox é un lenda, sima ki bu fla. É un lenda. As dias li, sa, mi staba na un podcast li, es pergunta mi ku Da Pox, algen fla LP. Ma N ka, N ka da di akordu ku kes skolha ki es faze la, pamodi mi ti inda N ka txiga na undi ki N ka faze kuzê ki Da Pox faze. Ti inda N ka faze. Nau, ma bu ten ki ta respeita kel-la. É ka pamodi es skodje Da Pox ki ela ta disvaloriza Da Pox. Bu ten ki ta sabe ma tudu algen ten ses opinion i ses skolha. Ok? Por izénplu, ami dja N obi txeu difamason, Djedje é ka rapper, el é zukeru, ô mais, mais, mais. Má N ka ta da inpurtánsia kes tipu di komentáriu la pamodi N sabe ma é opinion. Sô pamodi nos tudu nu ten nos opinion, ka ker dizer ki nha nha opinion debe disvaloriza, bu sa ntende, susésu di kel otu. É ka si ki kuzas ta funsiona. Pa un bon entendedor. Ami, ami Repúblika parse-m es tinha kuza ku Gugas Vega. Repúblika nha má odja monti show di Repúblika. N ta odja Rapox da riba sodju. Da Pox ten múzika ki N ta obiba dentu nha kuartu ku pikenas, dentu kuartu la na praia la. Bons múzika, ta, é bom, el é melódiku, el ta kanta. I dja bu ten algun artista, ma dja ka ta da pa fla nomi, klaru ki dja bu rekruza featuring ku rapaz, ya, ma nu ka pode fla nomi ka simé. Dja kal ki é bu opinion sobri promotores di eventus li ma divia djudaba artistas mas di kes upcoming artists, kel-li N ta arma argumenta tanbe, N ta arma entra na kel kuza li. Promotores di eventus ka ta djuda upcoming artists pa mostra ses trabadju, pa kuza ta, Merka ten munti artistas ki ten Tem, bu ta obi som di LPDI. LPDI tem munti som, Brockton, e nhaku som, Lambo. Bu ta obi munti som ki N tene la, ka mi, LPDI ki tene. El é LP pó di kasteru ki sta li. So, yeah, pessoas e, I don't know bro, e kuzê ku ta atxa ma es devia fazeba? Odja, e kela ami sempri, nha opinion, e produtores ka ten nada a ver ku bu sucesso, produtores ka ta decidi se bo ki ta e Make sure ma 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 mic sta mais perto. Bu pode puxal Jay, bu pode. Ok, ok, produtores não, promotores di eventos ki ten tudo a ver ku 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 bu sucesso é fãs, sa ntende? Mas ki ta traze fãs é produto. Si bu ten um produto ki fãs kre, Produtores ten ki ta es ta ben txoma-u. Bo bo atxa ma un produtor sa ta ben poi un artista, pur izénplu, un artista na kaza ki se sabe ma el sta perde. Ka ta faze sentidu. Ka ta faze sentidu. Ten kel mésmu opinion la, ya. Ok, ma produtor, pur izénplu, el pode ten un noiti ku un artista ki el sabe ma ta traze-l dinheru. Se kre, el pode da da-u oportunidadi pa bu abri palku, ki é pa bu ba i, mo ki N ta fla, showcase bu talentu, sa ntende? Ami nunka nunka N odja promotores ma ma sta eradu kili kila. Mi nunka N odja tanbe. Ma é business, no fim di dia é business. Ninguém ka sta ben entra na business pa perde dinheru. Exato. Ami si N ten un diskoteka N ka sen poi N ka sen poi produtu ki ka sta ta ben trazen lukru. Nu pode ser amigu, bu fla-m si, oh Djedje, odja bu ten diskoteka N kre ben N kre ben showcase nha talentu. Ya, N fla ok, ka ten problema. Ma promotor di, promotores di evento ka sta eradu na kel-li, nau. Ka sta eradu, nau, ka sta eradu. Trabadja na bu produtu. Yeah. Faze bu produtu ki fans kre, promotor, promotores di evento ta ben djobe-u. Promotores di evento. Es ta ben djobe-u, klaru, pamodi... Produtu di kualidadi, yeah. É lójiku, né? Yeah, mi entor di ali, dos dia atrás, N sta na stúdiu ku Nito ku, ku do Martas. E manera ki es ta trabadja, manera, rapaz tene produtu. E rapaz tene trabadju di kualidadi. Sen panha un artista ki, ya, bu ka pode ba fai business pa perde. Claro, claro. Pode fai business pa perde. Ami kela, kela dja e, e si ki N ta pensa, sa ntende? E, N ta obi rapaz ta fla, ah, ya, na Merka es ka ta danu oportunidadi, kila, kila. Nau, yo, foka na bu, pa, en vez, en vez di bu sa ta panha bu enerjia pa bu foka na kila, foka bu enerjia na studio, bu fazi un produtu di kualidadi. Ora ki bu produtu rabenta, Dja bu ten leverage por sima di, di, di promotor. Dja, dja. Ok, ben na bo go, bu ta fla si, ok, e nha kondisons, Não. isso, isso e mais. E si bu tene nhaku trabadju, dja nen produtor bu ka meste. Pamodi Nito sa ta kontaba mi ma el munti show e faze del pa el. Fãs bai del pa el ku se nomi. Claro. E lucra mutu mas. Rei di smart. Yes, I claro, like claro. LP hoje em dia nu sta na mundu ki, por exemplo, e, e Tudu algen ten se plataforma, bu ntende? Bu, abo ku bu plataforma bu pudi promovi bu, bu produtu, bu, mo ki N ta flau, Bu pode promove Di bo. Di bo. Ma, ma, Bu ka meste ningen. Jay, dentu kel pontu li ten más un kuza ki nu ta, ki nu ten ki toka nel. Alvês, bu sa ta odja kel kaminhu ki múzika sa ta toma, alvês nen é ka pamodi produtu ka bali. Oji en dia, marketing é rei di inpurtanti. I bu bu ta tene nice múzika, Joe, Joe li sin xintadu, Jay, e tene nice track, Nice track N fla mano som li sta nice nice som ma e ta lansal e tem ki tem marketing tras di kel di kuza la pa pa pol ta pega e e bu su repara hoje em dia música ou tem ki ta pega cabo-verdianos gosta di música é trosa ou pa es xinti pena bo ou pa fazi um bom festa um bom kuza di festa was pa das nha ragaz whatever ma si mesmo bu ta tene kel was pa das nha ragaz la kel som ki sta uma hit gosi li na Cabo Verde E promotor sa se tras ki djuda-l pintxa kel son pa pa e bikama un hit, kel son ki sa bon hit gosi li. I alves tanbe ka produtu dje, alves Lambo, nu ta trabadja duru, vizon na futuru é ti ki nu odja, nu ta luta sen kansa, gara nu ta avansa é ti ki nu alkansa, nu poi mon na masa, txeu mal nu pasa, nton da-nu nos tasa, spidenti pa nu safa, abri mas garafa é ti ki nu odja, I'm going hard 7 days a week. So alves produtu sta la, Son sta la, sta ku kualidadi, sta ku vídeo, sta ku. Ma é marketing tras di son. Bom, e ya, ok, marketing, marketing tem tudo a ver, mas també produto é essencial, bu sa ntende? Kela é essencial. Odja, ami é ka, N ka ta desvaloriza trabadju di ninguém, mas só ki mi N ka ta pusta na música descartável, pamodi N sabe o ki é. Por exemplo, Ten txeu artistas ki ten ten rappers ki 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 pa mi é top, ki é grandi e lyricist. Mas hoje em dia nton es ta pusta na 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 produto descartável, bu sa ntende? Ma es ka e N ta atxa ma es ka ta para pa es pensa pamodi oia ki ta ben julgau é bu é bu gerason. Presta atenson na kuze ki N sta flau. Ami ami ki sta julgan gosi é nha gerason. N ta N ta sta na kualker kau, primeru palavra ki ta sai di boka, Djedje, N kre tra fotu ku bo, lenda, isu mas e mas. Mas, ora ki bu ta pusa na produtu diskartável, kel jerason ta skese di bo sima es skese kel múzika. Kel múzika ta sta hit gosi di un mês, otu di, kel múzika. Yo, tenta ka sen mensiona nomi di múzika ô artista. Na bu menti, pensa múzika ki sa ki staba ta bateba ki tudu algen gosi ka undi el? Ka sta. Ka sta. Kambra, ó ki N fuma sigaru ka sta ta pon ara focus. Sta fixe, yeah, pamodi alvês el ta pô-m Bu sa ara ntende kuzê focus, N sa sorry. fla-u? No, no, you, you're fine. Ma N sa fla-u, en relason a e múzika ki bu krê pusta nel, kel-la e ta dipende mó ki bu krê difini bu, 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 bu legacy. Bu sa ntende? Ok, yeah, Yeah, yeah. yeah. Pamodi bu pode fla si, ok, mi N krê hit, N krê followers. Odja, oji en dia na, na redi sosial sta monti personalidadi la ki es ka meste nen faze nada, algu pa ten sigidoris. Es pode ben panha pratu kumida, kume boka abertu, 10 mil algen ta odja-s. Bu sta ntende? Ago bo, komu artista, bu ten ki ta disidi undi ki bu kre sta di li 10 anu o 15 anu. I mi, i mi, i pur izemplu, desdi 98 ate agora, ami é konfortavel undi ki N sta na mundu di múzika. Bu sta ntende? Exatamente. Jay, é ka un algen faze komentáriu, un ô dôs algen dja N obi, má dja, é klaru, dja N obi más di kes mil algen ta fla, Djadjé é lenda, Djadjé é rei di bon, tudu algen. Propi algen, uns dos algen komenta, manda kel pessoa boka. E kuze ku ta atxa ki pessoas ki ta fla di djedje básiku, sons di djedje básiku, letras básiku? Yeah. Yo, shout out, shout out to my, my boy Mito Cascas, um di kes midjor, uh, um di kes lendas ki pega microfone. Ha ha ha. Yo, Sa yo. dançou gana ri, yo. Dja dançou gana ri. Dja dançou gana ri. Yo, Flavi, aguenta, aguenta, aguenta. Aguenta, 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 aguenta. Odja, e N ta responde-u kel pergunta la, dja dja é básiku. N ka ta da inpurtánsia kes tipu kumentáriu la pamodi é apenas opinion. Sima N kaba di fla, nos tudu nu ten direitu nos opinion. Má sô pamodi ami N ten direitu nha opinion, ka ker dizer ki nha nha opinion debe disvaloriza susésu di kel otu. I kes pesoas ki ta fla ma é básiku i ningen é ka ségu, pesoas ta odja-s, bu sta ntende? É kes omésmu pesoas ki ta ba atua-u ta kanta riba di vós, a? Bu sta ntende? Es é kes omésmu pesoas ki ti es ta ten un múzika, un susésu, es ta bai na tudu plataforma ta fala sima ki es é filósofu, sima ki es gradua di universidadi di hip-hop. Ningen ka ségu, ningen é ka dodu. I xa-m xa-m splika-u un kuza i ami N ta atxa ma es es mesmu es ka sabe kuzê ki é básiku. Pamodi óki bu abri bóka bu fla un algen ma é báziku i bu sta ta fla ma Djedje ka ten fundamentu muzikal. Kes pesoas li nunka stivi na stúdiu ku mi, nunka es odja-m ta ingaja na gravason, ta da direson, ta diriji i undi ki múzika sta bai. Nunka es odja-m na palku ku banda, bu sta ntende? I mi dja N odja-s, dja N odja-s ta tora palku riba vós. LP, Abo dés ki bu, ami dés ki N entra na mundu di múzika nunka N kanta riba vós. N sabe, N sabe. Ad-libs na background. Ma pobre boka bu fla djedje é básiku, é baixaria, é N ka ta da importância kel la. Não, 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 bu ten ki ser korajozu pa fla kel la. Yeah man, tanta baixaria man. Djey, kara podri. Algen si fla kel la, ki tra kel la di se boka, é hate ki es sa ta hate. Ok? N konxeu, Djedje ten munti múzikas ki e ta rap nice, ki nen e ka ta lansa, N ta fla, Djey, kel son li sou ma nice. Ah, kel li N ka, kel li e ta diskarta múzika. Bon letra, bon kuza, nunka ka ta sai. No, mas. Bu ta kanta na palku, nunka bu poi voz, é so beat. E kel mesmu voz ku ten li ki ta ba sai na palku, é kru, natural, talentu da, ki ben divinu, di Deus ki dau el. Deus bensuau ku kela. Ya, pamodi LP, i ami N ta atxa pa algen fika ta fla báziku, N ta atxa ma es sa ta uza un palavra ki é pa parse bunitu, mas ami gosi di pa mi pa N fla ma bo é báziku, N ten ki ta ten serteza ma bo ka ten ninhun noson di múzika, ma bo ka sabe grava, ma bo ka sabe skrebe múzika, bo ka sabe melodia, bo ka sabe tenpu, bo ka sabe i interason ku banda, bo ka ten ninhun noson di múzika, ki bo é báziku. Kela kela ki é nha Ki N sa ta interpreta ma es sa ta fla ma mi é básiku. Dja N obi kela, kes baixaria dja dje zukeru, kel-li, kel-la. Mas nha fundamentu di múzika ben desdi 1988. Nãu dipôs di Tupac ku Biggie ki mi N entra na mundu di múzika, nãu. Ok, na 100 pur sentu. I bu nível di paxon pa múzika, bu nível di didikason Na múzika, un kantu ku ta fla. É dos kuza diferenti. Paixon pa múzika ku didikason pa múzika é dos kuza diferenti. Yeah, didikason ki N sa fla. N ka ta didi, nha didikason pa múzika talvez é 15 ou 20 pur sentu. Bu sa ntende? Pur izénplu, si, si N ben, si N ben ki nu sta ta trabadja na un projetu, bu ta odja nha, bu ta xinti nha enerjia. N ta da másimu. Mas N ka ta sta dentu di kaza, pur izénplu, oji N ten ki ta ba stúdiu, N sta grava, N ten ki ta kel-li, N ten kel-li, kel-la. Nau, nau, nau. Ami é ka kel, ami é ka kel personalidadi la. N sa ta ser sinseru ku bo. Ma amor pa múzika N ten, ami bu ta odja logu na kes melodias ki N ta skrebe, kes letras, é ka pur si, pur izénplu, na álbum di Stacey N skrebe Ser Omi, N skrebe Duas Ora, N skrebe uns 5 ou 6 faixa ki ka ki ka ka ben di di un rapper, bu sta ntende? Ki foi skritu pa pesoas kanta. Ten várius artistas ki N skrebe múzikas pa ka pa es kanta, bu sta ntende? So, po po ka ta faze sentidu ki un algen ta abri boka ta fala un barbaria básiku, man. Básiku, i non so kela, i ai ai ai, es ten ki ta intendi, abo, na dja i kre, kela nen ku liga. I djei, N sa fala di un asuntu li, i kede nu sa bai na kuzas jeral, djei, bu perde bu mai i N ka sa si kre toka na kel área la, N kre so pamodi un kuza mutu delikadu, nu pode fala? Ya, ya, ta dipende. Ami bu pode fala, si N sta konfortável nu ta elabora. Bu, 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 bu perde bu mai kantanu ki tinha, mo ki foi, é klaru ki ka foi fásil, óbviu, ningen ka ta, ma mo ki foi rekupera di kel grandi dor la, grandi perda la? Odja, ami N ta, N ta, N ta odja morti talvês diferenti di, di otu pesoas, bu sa ntende? Kada un ku se dor. Mas, prontu, ami era úniku fidju na nha mai i N ka ten irmons ô irma. So, ami, ami pode fla pratikamenti ami era ka órfon, pamodi dja ami era ómi, dja N tinha nhas fidjus. Órfon pamodi N ka ten mai ku pai. Mas ami N ta selebra pesoas na vida, kantu es sta li. N ta splika-u pamodi. Gosi li i bu ta ten un pesoa, nhos ka ta da, bu ten ódiu di kel algen, el ta ka móre, el era grandi algen. Yeah. So, baziadu na kel kritériu la, pur izénplu, mi ta selebra vida, sa ntende? Nha mai, pur izénplu, e oji e ka sta li, talvês dia ki N ka sta li, e eu ki N fla nhas fidjus, pur izénplu, N fla nhas fidjus si, odja, dia ki Deus toma-m ki N ka sta li, N ka kre pa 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 bisti di pretu sima ki bo ki móre ô pa para di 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 kuza. Si ten festa di li dos ô três dia, bai. Sa ntende? Vida ta kontinua. Vida ta kontinua, Ta kontinua. So ami si ki N ta odja. Faz parti. Faz parti. I nha mai e e kunpri se tenpu li na planeta Tera i e txiga Deus txoma-l e bai. E e si ami si ki N ta ki N ta odja ki N ta odja morti. Ma N ta rispeita dor di tudu algen. Gosi li un algen e mori na bu familia N ta N ta vizita-u, N ta N ta. N ta avalia kel tradison, sa ntende? Mas vida kontinua. So, ya, é ka fásil, ya. Yeah, yeah, yeah. Ya, vida, claro que vida ta... Jay, dja nu, dja nu, bu, bu ta intende di algun disportu? Dja N sei ma bu é bon di basket, ya. Dja nu kustuma juga. Yeah, yeah, ba, yeah, yeah. Ma, di, yeah, basket pamodi Mó naquele ku prende, mó ku prende, mó Ok. ku... Bu sei, kuandu N txiga Estados Unidos ku 11 anu, nu ta moraba nun rua ki tinha família kabu-verdianu, nhas primus pa la, di ilha di Brava, pamodi nha mãe é di Brava. Mora, ma dipôs kuandu nha mãe, es ben da nha mãe i kel projetu di guvernu, nu muda pa un un projetu na Nubéfi ki é Bay Village, i nha porta era frenti di Montes Park, so tinha 4 i i basket, Kampu. yeah, yeah, Basket hoop la. So mi desdi di i 11 anu N juga basket ku kos ti 19 anu, 20 anu ku nhas kolega la, briga la, tudu kel la. Não sei. Ya, N ka ten altura pa N juga, pa N pa N kuza ma bu bu dja bu juga ku mi. So N ta N juga bola na na liseu, N juga soccer, mas i ya, N ta brinka un bokadinhu ku basketball. Jay, bu kustuma lumia-m un kuza, serteza ma pesoas na kaza, pesoas, meninas, nhos djuda-nu share live. N ka sa ta presta atenson pop, N sa ta foka li na konversa ku nha manu Djedje. Djedje, i pesoas na kaza, N ten serteza ma ta atxa ma kel múzika Mamá n'é vós di Zeka ki ta sta nel. Não, não, não. E, ok, ideia di kel múzika foi Dubs, Adalberto Lopes, Dubs, tudu algen konxe-l. E staba na Holanda nakel ténpu, el fla si, bu ten, el fla, bu ten ki ta grava un múzika agora pa bo mãe. Mas e, asin, N ka sabe, e, e E panha-m di surpreza, N fla, ya, ya, ok. Ma dipôs e Dubs ben, e ben e volta pa praia. E staba na praia, ami, nu, ma aranjamentu nu foi fetu, nu staba, e staba na Holanda. N batxal na Holanda, nu trabadja na kel múzika la, dipôs N ben pa Stadus Unidus. Dipôs kel múzika tive, divi, kel múzika ten uns 3 a 4 anu asi. Dipôs kantu N txoma-l, el fla, pô, kel múzika ate, ate N ta, N tinha el skesidu. N fla-l, N fla-l, ya, ma nu ten Não, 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 para. Bu poi voz, tudu kuza, múzika fika prontu. Nu poi, nu poi, não, nu kria só, só. Só instrumental? Instrumental, dipôs N skrebe kel múzika e Baby N ka sta, não, não, kel yeah, e. Ta lenbra kantu bu dexa-m pa tras, trauma era txeu dimás, tantu odju ki nha odju. Yes, kantu nu txiga praia, kantu nu txiga praia pa nu volta pa N pega na trabadju e N konvida Zeca, ma só ki Ze e Dab sta trabadjaba na stúdiu di Zé di Skupira, e ma Zeca nha Ronaldo tinha se stúdiu. Só acho ki era kel, era kel, nu ka txigaba un akordu, e kria pa, acho ki Zeca kria pa nu lebaba múzika la txada, e Dab fla nau, nu sta li. E nu ka txiga kel akordu ku Zeca. Dipôs Roger, ki ta kanta Murangu di Nordesti, e staba la na kel stúdiu di di Zé di Skupira. N fla, Roger, pamodi bu ka ta poi kel koru la? El fla, el fla, nau. El fla, mi si N poi kel koru la, el fla, non so é un, ta ser un disvalorizason di kel múzika, ma úniku algen ki pode kanta-u el. El ten vós close to Zeca. Close to Zeca, kuazi idêntiku. El fla, el fla, Ginho di Djon Pitata. I eu djobe N ri. N fla, N fla, sériu? El fla, sin. El fla, Ginho Djon Pitata. Ki Irmon di nha mai. Ok. Kel óra N ba txadinha Joel. Joel, pai karu, txoma-l tiozinhu. Bai kel óra, el fla kuzê? El fla, ben, nu bai la stúdiu, la na txada la, i N tene un múzika pa kanta ku mi. El ben, kanta, kumesa kanta, el ka poi tudu se vós, Dabs fla, sin sinhor, sinhor Ginho. I pa data di oji, si bu, i txeu pesoas ta pensa ki é Zeca Nha Ronaldo, ma é Não, Ginho. ma, Zé, djei, bo kel sample é ka di Zeca, bo Zeca ki dja kantaba el na otu múzika. Múzika e, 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 e nomi acho ki é Tom Martins, múzika é. Tom Martins, já, Yeah, mama. es, mama, yeah, es kanta-l. Ma é Dabs ki ben ku kel ideia pa nu faze-l, bu sa ntende? I Ginho kanta so kel mama, mama, mama. Pô, é del Douro também, É mano. del Douro, sim. E, e depois, quando um ba Gamboa, leba-l. No bai, no ba atual na Gamboa próprio, no festival de Gamboa. Não, Jay, kel som lá, nhaku som, mano. Tive uns tempo próprio que N ta obiba el, N ta emocionaba txeu. Kes tempo que N sa mais início na América, mais saudade, ta daba mais txeu. Gosi dja oi, tu ki ta kustuma, pô, ami eu ten 10 anu longe di nha mãe. Txeu pessoas ta identifika ku kel múzika pamodi é, é, é kuza mais normal. E pessoas ki dexa e ses mãe na, na Cabo Verde ou, ou ben, ses mãe li, ou perde mãe, bu pode identifika ku kel múzika di qualquer forma, bu sa ntende? É, é, é un. Te lembra kantu ku dexa-m pa tras. Trauma era txeu dimás, tantu txoru ki nha odju baza lágrimas. Tantu txoru ki nha odju seka Lágrimas, dor dimás Bu dexa-m pa nunka más Sinplismenti un partida pa midjór vida Mãe kirida, iroína di vida Bu ardida dexa korason ta kura frida N bende drops, pasa ténpu, au mésmu ténpu Solidon ta brinka-m ku sentimentu Ma na verdadi nunka bu dexa-m Sénpri bu mostra-m ki bu ta ama-m Tudu fin di mês, nen se poku bu manda-m Trabadja dos trabadju pa buska-m. Mos, kel-li é letra básiku ku sta kanta, djobe. Yeah, básico, mano. Yo, that's crazy. Na States, bo ki foi nha mãe, bo ki foi nha pai. Pa libra-m di maus colegas ka dexa-m sai. Ó ki inda pa bai bu ta mostraba cara feia. Nunka imaginaba ki fará tinha ideia ki um dia N ta serba um homi di vera. Sou um terra, terra, quem me dera. Troca boca, tenta pensa faze guerra. Bora, sabe, mano. Ta... No, bro, Jay, bo música ta da pa obi. Mas bo obi ka ta cansa. Bu ka ta. Yeah, yeah. Por acaso, por acaso e, e, me inspira txeu na, na realidade e quando minha mãe vem para Estados Unidos, me fica lá depois, bem, bem reencontro, só me para, me pensa, me fala assim, ok, deixa me contar uma história que tem a ver comigo. Txeu vezes na música, me tenta expressa minha arte, tipo, me põe a pessoa na, em, em lugar de vítima, assim para pessoas poderem falar assim, ok, U ke sa ta fla la, si el ka ten medu di fla, mi dja N xinti-l. So é fásil pa bu identifika ku kuzê ki sa fla. Músika, i rapaz sen juiz fla músika ta bati su fazel ku korason. É ki N sa fla-u, bus músika é fetu ku korason, pur isu ki é ta bati. Pur isu ki Jay, N sa fala un kuza ku bo ki ki é dilikadu tanbe, N kre toka na kel pontu la. Manny, Bo bu grava bu CD, bu tinha bu CD baxu brasu. Konta-nu stória di Manny. Ken ki foi Manny pa bo? Kel-la ki N ka sabe, N ka sa fla nada. Manny Rodrigues, Manny Rodrigues, bu sta fla la di Boston. Manny Rodrigues e txiga na nha na nha mundu na mumentu ki era nisisáriu. Ok. N ta splika-u pamodi. Dipôs ki dilema i spandi na na mundu di múzika, ami dja N xinti obrigatoriamenti ma N ten ki ta ben skreveba múzika. So ki kuandu N entra na stúdiu pa N trabadja na na nha álbum Ka Bu Kunfia, fui sen sen rumu, sen direson i sen i finanseramenti N ka tinha komu. Prontu, nu fika ta bai ta ta paga studu di nos di nos bolsu i kel tempu studu é ka era sima gosi. É ka rápidu. É ka era rápidu. Bu ta bai bu ten ki ta markaba bu bu dia, ten dia ku ta marka bu seson, dipôs es ta fla no ka ta da pamodi oji N ka sta, so as ves bu ta toma dos, tres semana pa bu trabadja nun múzika, ka sima gosi. I Manny Rodrigues dja tinha produzidu uns axu dos trabadju. I es fla-l, i es fla-l, ya, i tudu algen fika ta fla, ya, Djedje sta trabadja, e tene bon projetu. Kel dia e ben, e ben e atxa-m na stúdiu na Brockton, stúdiu di un haitianu ki txoma Frantz. E fla, e fla, N kre, N kre produzi-u. N fla, produzi-u? N fla, mi inda bu ka obi, bu ka obi nha múzika. Manny fla-u ma e kre produzi-u. Ya. Mas, ma N ta atxa ma e baziadu na, pur izénplu, na, na, na susésu di Dilema i tanbe i kuzas ki e fika ta obi gentis ta fla, Djedje sta na stúdiu. E ben i nu sa ta trabadjaba na duas óra, múzika duas óra. I no, nu sa trabadjaba na txuba, txuba. Dipôs e e bai obi, e fla, N gosta. Dipôs kantu nu poi duas óra ki obi, e ntresa. Kel óra dja e e oferese, e e e oferese kel valor ki ka ta da pa rekuza, N aseita i foi kila ki salva i ka bu kunfia. Pamodi na mumentu ki N staba ta pagaba ka bu kunfia di nha bolsu. Ok, ma kel ka bu kunfia era primeru album? Primeru album a solo, primeru album. I mas primeru musika ki nu kumesa trabadja era Fla Fla. Dja nu gravaba Fla Fla, nu tinha musika li na Rhode Island na Manuquet, Deus dal se diskansu. I dipôs i la na Frantz, kel haitianu na Brockton, nu sa trabadjaba na Txuba, kel musika ki oji ka ten gota, manhan ka ten fatiota, nu sa trabadjaba na kila. E pronto, eu obi duas horas que eu tinha trabalhado na, na estúdio no Roberto Tavares, interessa, e foi, foi bom pa, pa Manny, pa modi, e se bu fala com Manny, ta falou, mas aquilo foi bom, foi bom investimento. Foi bom investimento. E, e, e mim, foi bom para modi, ele tinha uh, possibilidade de distribuição. Distribuição, ok. Yeah, que mim nunca tinha, nunca tinha conhecimento naquela. Oh, para si, Manny, a el, kuzê, el é, el é produtor? É, é, oh. Manny ka ta produzi, a el, el ta bendeba CD, kuzê ki ta fazeba? Ok, Manny tinha, el, el ten un lavandaria la na Bowden Street. N konxe-l, kantu ki mi é di Merka, N ta yeah. laba ropa na se yeah, yeah. So, Manny, Júlio, e Júlio Rosário, uh, Panaco, es tinha loja di CD e es ta investiba, es ta apostaba na artista. E moda homi di Rhode Island di PP, es ta apostaba na artista, es ta ben, bu ta fasi ok. E N kre grava un CD e si es oia ma bu ten talentu, es ta es ta okupa tudu kustu, dipôs es ta dau kel kel motanti ki nhos akorda, dipôs master é di ses. Es ki ta take care. Es ki ta é di ses. Abo dja dja bu bendi tudu kila, es ki ta ba paga pa pa fábrika ki pa imprimi CD, distribuison, es ki ta pôs pôs na Kel kel bes pa bu fazeba son txigaba na ovidu di minis é mais so CD, bende es poi CD na loja. Rádiu, rádiu, Praia FM é un di kes Praia FM é un di kes rádiu ki djuda txeu artista, bu sta ntende? Bu ta po pasaba múzika la y Ma yo, Zé Deskupira ta bendeba CD. Jay, N ten un, N ten un opson, N ten un opinion. N ta atxa ma kel bês éra más fásil artistas parseba di ki gósi. N sa ta atxa kel-la, yo, Jay. Parse-m. N, N, N ka ta konkorda. N ta splika-u pamodi. Kel vez era difisil pa bu grava, pamodi kuze? Pa bu entra na studio bu tinha ki tinha konhisimentu di muzikus. Ok, N sa fala oki musika sta gravadu. Ok. Nu kre fazi kel musika txiga na algen pe, pe, apezar di bu musika ten kualidadi e ta sai rapidu, mas i son dja sta lansadu nu kre fazel txiga na pesoas pe ser un hit, pa pa obidu. N ta atxa kel bes era ma fasil. Nau, ka pode ser. Ya, gosi é mas fasil. Gosi bu sta na mundu di, di, di social media ki bo bu ta kria bu plataforma. E basta bu. É produtu ki é pa trabadja nel. Produtu, klaru. Abo gosi li, odja, odja kes jovens gosi li ki, ki sa ta fai susesu la. É atraves di ses plataforma. Bu ta bu ta kria bu, bu ta kria bu plataforma, bu kanal di YouTube i su mas. Ya, e sima mi un story ki N ta poi, Ya. like 500 algen djobe story. Sim, ba antigamenti pessoas pa pa música txiga na pessoas é kuze, bu tinha ki ta ba Sucupira kunprá CD, bu tinha ki ta ba loja di Júlio kunprá CD, ou pa pa pessoas obi música é na festa ora ki DJ toka música. É ka sima gosi ki bu tene bu móvel na mô ki música ta txiga na bo na un instanti. Ta txiga na bo un instanti, ma é ka kila ki N kre fla-u tanbe. Para, nha pergunta ka sai ben elaboradu. Ma oji sta txeu dimás. Pesoas tene prigisa di ti klika na músika pa analiza, pa obi, pa kuza. So, gosi li é pa tene algen. É vibe, é vibe. Gosi li, por exemplo, si kes kes personalidadi ki tene txeu sigidoris, bu sta ntende, si é é é kila ki é vibe, es es fala na bo i su mas, pesoas ta prokura, bu sta ntende? Ya, tene tene ten produtoris i artistas ki tene ses kanal muitu ben stabelesidu, por exemplo, Djodje i Classic, es es pesoas ta bai logu diretu a ses kanal, ta odja ses produtu, bu sta ntende? Ten artistas ki ten i i ba LP, gosi di bu ta tene i 50 mil subscribers, bu musika ten ki ta obidu, bu sta ntende? Ya. 50 mil algen pa obi bu musika é zaladu. Yo, bu ten ki trabadja na produtu, produtu, bu ten ki bu ten ki ta foka mesmu, Jay. Bu ten, pamodi xa-m fla-u, un artista tanbe ki es dia li nu sta djuntu, el fla-m, manu, ami pa ti ki N konsigi kel susésu ki N tivi li, el fla, yo, i mi lock na na kaza seis seis mês. Má el fla el ta respirá músika tudu dia. Kel artista gosi li na Mérka é númeru 2 na Mérka. N ka sa fla nómi kuza. Uau, nice. Yeah, é Nito, Nito, Nito Baza Lumi. E, é muito talentoso. É talentoso. Nu fala próprio lá na estúdio, que no, grande estúdio lá na Brockton, nu fala, é flan, yo, me lock 6 meses dentro do estúdio, nunca queria pôr esse business ao ter. Pa, pa ter aquele sucesso. El fla, ranja se manera, fika ta da na life, ti ki poi kel se son Nha Mundu, ki tudu algen oji ta obi, gentis é fan del, ten million views na YouTube, el fla kuza. So, razon ki N sta bai na kel pontu li é pamodi ami é un artista. Nunka N lock like that. Mi nha múzika, sima N lansa un dias, es dias li, N faze-l na 3 dia. Nunka N lock. N sta la Kau Verdi, N grava Lembo, mi ku Badan, N kria-l, N kria-l na mumentu. Badan, nu sta faze un son, ya, nu sta faze un son, brrr, dja sta. So, N sa ta para pa N fai LP, bu ten ki ta foka, kanba dentu stúdiu, i mi ten tudu posibilidadi, ten tudu posibilidadi. Da un konsedju la, fla LP, kuzê ku debe faze, step by step, la, of course, focus. Bo konsedju, é kel ki N flaba antis, bu ten ki ta kria un identidadi. Ok. Na, na mundu di múzika. Ten, e ten múzikus ki ta, ta fika ta kore i tras di tudu genre, so pa, pa, ki é pa txiga kel susésu, bu ta ntende? Mi, ami N ta atxa ma bu ten ki ta kria un bu identidadi dipôs, dipôs go bu ben, bu ben divulga bu identidadi, bu identidadi pa povu ta gosta di bo, bu ta ntende? Pamodi óra ki povu gosta di bo, bo, bu identidadi, bu marka, dja é unstoppable. Ma djei, kuzê ku ta fla bo di, di, di pregu pregu ki sa kanta funaná? Ki sa kanta afro, sa kanta drill, sa kanta tudu tipu. Tudu, tem, ma, tem, tudo sa tem sucesso. Ok, mas tem sua identidade. Para mas, ok, você está falando de identidade. Boa identidade, você está você tá quer falar, opta por um estilo de música. Não, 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 não. E, e, e mal que está falando brand. Tem que ter bom brand, você entende? E, por exemplo, a, a mim, a mim, por exemplo, ok, não tá canta, não tá canta no estilo de que está falando Zouk. Mas me eu ouvi um diversos estilos também. Diver, yeah. Mas botou logo tá falando, não, que ele é JJ. Você entende? Uma coisa que that's my identity, você entende? Ok. Yeah. E pronto, e, que quer dizer que você pode colaborar com outros alguém para ter sucesso. Mas não tá falando o David Job e cria a identidade, bu foca nele, bu dá máximo. Ok. Você entende? Ô, Mori, às vezes ele toca um beat de funaná na troca, um troca, um escreve letra na cabeça, um escreve, um xinte aquele coisa tapanha. Uhum. Não pode cantar um funaná, tranquilo. Canta, mas pode rap na funaná. Ka rap, cantar cantado próprio, no ritmo funaná, que ele é ka rap. Tá canta funaná. Jay, a swear agora, depois, a swear agora, põe aquele beat, xinte vibe próprio. Falei, oh, que ele tá dando, tá dando, canta, vai. Claro, falei, não funaná próprio. Olha, já conheci artistas cabo-verdianos que top. Mas e cante, chega na minha falei assim, a mim começa a cantar rap. Mas depois é bem estabelecer identidade, é bem o meu cantor, você entende? Mas ele falou, claro, não começa a cantar rap, não começa isso mais e mais, você entende? Exatamente. Jay, no um minuto, não dou uma atenção na live, não sei, podcast é focado na... Yeah. Pessoas... Não tinha 35 pessoas estou já ali, nice pessoa. Não se esperar, mas na primeira podcast não tinha 35 pessoas. Pessoa, não sei também esse feedback de nós, de gosto que você tá JJ, é puto dizinho, minha mano, semana, não tem de louco. Dentro vale, JJ, torna, mas torna pergunta LP, LP tá me matando. Como é que é? Ai, ai, ai. Porra, meninos, podcast é focado mais para YouTube. Nós aproveita para falar nós, mas next podcast, no quero live no YouTube. Que a hora que no fim do podcast você fica lá. Não tinha plano na fazer podcast e depois vai editar, mas é que tá doido, tá tomando seu tempo. Last time que fez um podcast, não toma like 4 horas para editar aquele podcast que sei. Nunca pode ter 4 horas de tempo para mais editar um trabalho para que sei. Para mais editar um coisa depois para que sei. Tem que ser feito live e no YouTube, a hora que te acaba, ele fica lá logo. Eu para, aguenta, gajo tem pergunta. Ele fala, e acho que puturizinho, ele fala, JJ torna pergunta lá. LP tá, tá matando. Entende? Nós faz pergunta, Jay, foca na pergunta lá. A hora que a pessoa faz pergunta, eu respondo. Já, já esta falando sei disso. Sei, sei. Serão, serão, já casa mãe. Yeah. No está break? Obrigado, Carla Benfica, por tudo que é, bons, bons palavras. Entende? Mas, yeah, o tudo fala... LP, já não hoje, de não hoje, mas foi o número 1 de DJ. Porque... Que legal. Puto Ai, ai, ai. Pessoal, não quero pergunta para JJ, não quero perguntas para JJ. JJ é um alguém reservado, que está querendo e tinha coisas de polêmica, já falava minha LP, que live ali é que live que não se faz. Polêmica. Não, não, não. Sem falar nome. Não, não, só um flow, mas pronto. É a minha aquela personalidade que sabe, para bem trazer o que as visualização através de baixaria, que é caminho. Você entende? Mas nada contra, nada contra, só que pronto. O mídia é onde que está com minha filha mais grande, Jalen, com 20, 27 anos. Jay, tem filho com 27 anos? Yeah, Jalen, depois tem Jalil, você entende? Jada, Jamal. Jay, dá para ver como você esquece a idade. Moço, a mim, cota que 50 anos, minha boy. Jay, yo, a minha, a ainda fala com o JJ, ainda fala, Jay, vai lá cadeira, vai aquele aquele outro. Ainda fala, yo, a mim... Tem que dar um xíriga sangue na frente. Fica novo. Não, não, não. Que que Thank you, man. Obrigado. E aí, Mori? No yeah, fim de podcast. Up, right? No wrap, wrap it up, yeah. Wrap it up. Bom, no, agradeço pessoas que eu ouvi que share, É o primeiro live, que assim? E primeiro, e fazer bom com amarillo, mas ali no estúdio, ali naquele formato ali primeiro. Yeah. Yeah. Não, só bom. E foi um bom bate-papo, você entende? E tinha pessoas, a hora que te convidam para live ou entrevista, esta foca mais naquela polêmica de antes. E De falava, rap, aquele... Aquele, não, aquela polêmica de e dramas, que as coisas assim. Me falava, mas não queria para não focar mais na coisas, conteúdo que não fala hoje, assim, e foi bom. Não, foi bom. Sa bom podcast, Jay? Bom, bom podcast. Boa, N ta atxa ma, yo, N ta atxa ma, por exemplo, bu debe convida mais pessoas, bem li, fala. Você entende? Sta monti podcast lá que tem diversos conteúdos, mas aquele, você entende? Sta suave, sta suave, N ta atxa também é bom. É um tipo de podcast que está, se estão as pessoas na casa, com família, com meninos. Pode hoje. É, Não, pode hoje, é podcast tranquilo. ele é mó Netflix, é moda movies. Vou querer Edson pedi pa Edson pedi pa feature com Mama Life. So põe um Mama, não sei dele, no começo nem canta no rapper up. Yeah. Mama, Obrigado. sei lá. Yeah. LP, obrigado pelo convite. Então, desejo sucesso com o podcast, you know, Preto na Branco.